Hey guys, this is Mega Comrade broadcasting live from Dallas, Texas. Today's date is Wednesday, September 6, 2023, at about 2:01 p.m. here in Dallas, Texas, United States Central Time. Hey guys, it's not. Hey, Oga, how market? My people, LP 71, LP 72, LP 73, LP 74, LP 75. Labor, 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 labor. Akataka. Ah, Babitina. Wo. See wahala. Eh? Now, wow. So, upon all, I told them, I tell them, I said, nobody born out of a woman. Nobody born out, no judge, no judiciary. Yeah. This small democracy wey we dey manage for Nigeria, one person go say he wan come, say he wan just damage am. I told them it will not be possible. My people, labor, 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 labor. Make una share this video. Everybody share this video. Labor, labor. Abi, no be so? My people, hey, una hear wetin court do? Shey una don hear am abi? No be me talk am o. Have you people heard it? It's a question. Yes or no? Have you people heard it? So una don hear am say, Oga Court, tribunal don strike out Labour Peter Obi case against President Bola Ahmed Tinubu. Una don hear am abi? No be so? Shiny King, I no tell you. I told you, you no hear. You say, oh, na sorry. The time have come, my brother. Dem no dey tell him person. Dem no dey tell him person. Atiku dey cry, oh. Hey, hey, see wahala. Labour, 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 Labour. Everything na market. Na market. Shey una go let them share this video? I told you people. Na so una force me, force me. I tell you now. I say this thing na market o. Na the more you dey look, the less you dey see. Upon all the television, the carton wey Oga Peter Obi dey carry, everything. I tell them, my brother Joe, I say, if this is a wasteful hope. Nobody born out of a woman can change the result of this election. They say na lie. They say na lie. How market now? How market? How market? Even Peter Obi lawyer, na the day wey be judgment day, na dem go dey sleep for court. Ah, Nigeria. See am, see am, see am, e dey sleep. See am, go over here. Can you imagine? Can you imagine? Eh? Oh, you see, e get some followers. They go lead you till you fall for pit. Peter Obi can never be president of Nigeria again. It's over. Una don spoil the chance. Una don spoil the chance. I tell una, if no be brain wey I get, na for say na me wey campaign against Peter Obi dey among wey no make am win. Na for put am for my head. I know as many people be. Labour, Labour, Labour. one, labor two, labor three, labor. So una say una get evidence. Na say dem rig election. I tell una say Peter Obi no go court say that election say na him win am o. Una say na lie. Peter Obi went to court to go and tell the court make dem disqualify Tinubu. Una don ever hear where dem dey do that kind thing? Eh? Una don ever hear am? Tomorrow, make una stay tuned. See am, dem don dey check him BP, him blood pressure. See am, una no dey see am. Yeah, check him blood pressure, Peter Obi, blood pressure. See the lawyer wey go dey sleep for court. See am, lawyer Abiy the court. Labor, labor, labor. Wait, man, wait. If I say labor, una go just dey write am. Una go say labor. Yeah, everybody ready? Are you all ready? Let's do this. Labor. Una go write am. Labor. Ah, na people. Ah, ah. Wait o, Bola, wait. We will start again. If you people are ready, just let me know. If you all are ready, let me know so that we can start. You people should just tell me you are ready. Okay? This one no be say go. Na work I dey o. Na work I dey. But it is good. I fit write something since. Una go dey curse una self. I say, okay, no problem. Maybe this one when I write, where dem dey curse themselves. Okay, make I kuku just come back, do 5 minutes. Okay? So I want everybody to get steady, dey steady, ready. Make una share this video. You hear? So that make we start. If you are ready, say I'm ready. Labor, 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 labor. 71, LP, 72, LP, 73, LP, 70. Oga, where LP come dey go now? LP no fit win one local government for Edo. One local government, one common one local government, LP, dem no fit win am. Na there I know say while Obi go, Obi come go dey campaign for local government chairman wey no fit help campaign for governorship during that election. See as market Obaseki even beat am anyhow, beat am nyanga nyanga. Una go just dey social media, dey type, eh, ge, ge, ge. I tell you, I just pity one Edo guy. I pity am because he really suffer like, oh no. Kai! Kai! Kai, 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 kai. So Obi no fit prove anything for court. And all him lawyer, dem go dey sleep for inside court. Which kind, we, listen, who do am that one? Eh? Why Obi lawyers go dey sleep for church, my people? Why? I mean, go dey sleep for court. Why? Eh? Eh? Let me read this comment. He said, ah, labor, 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 labor. All the money, I tell them, I say, na money wey people don donate, na dem just want you go court. Make dem no say make dem return their money. But they no listen. Una no see say most of una no get sense at all. Jagaban comot dey go G20. G20 summit. He no even take this court as anything. He try talk to Obi, make dem no waste money for all these corrupt lawyers. Make he go withdraw him case. Una say na lie. Una no know who dem dey call Jagaban, Jagaban of Africa. Una know who dem dey call Jagaban? Jagaban. Kai. Next time, if una hear that name, eh, una go hear wrong. Eh? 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 Papa, when I where? He dey shout, "Èmi ló kàn. Èmi ló kàn, èmi ló kàn, èmi ló kàn." Oga wey no well, he dey shout, "Èmi ló kàn." Obi dey go hospital now. Dey go check BP, whether blood pressure don come. Court to strike Peter Obi case. Oga wey dem say, Dem dey say e no well. E dey for G20 for India. Peter Obi where e dey? E dey for court. Court don show am. E show am when Labour 71. Una see una sef. Una no get sense. Enwakpa, ewegwa. Person go dey talk to una. Una go dey force person make dem come join una losing team. Senseless people, like some stupid, dumbass, obedient. Common sense, you know, una no get. Eh? Can you imagine? Election wey dem don announce. Eh? Government don start. Una begin dey call for anything wey go happen. Atiku Abubakar. Na I come say, ah, una don fuck up, man. Una fuck up. Una fuck up. All those 71, LP 72, LP 73, all na for pepper soup. Benin boys, all of them, dem don enter, dem dey kill, dem dey do killing now. Dem no dey for Labour. Labour. Can you imagine? Una carry Peter Obi. Peter Obi na hear say e don dey go check him blood pressure. Una wan kill that innocent man. Eh? Eh? And I say, Peter Obi win. Oga Joe, Joe, my brother. Joe, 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 how market? Joe, upon how you convince me reach. Eh? Where G Money? G Money, Elikiba of Austria. How market? Blow, blow that penny go. Money wey you no take, money no take help me. Make I, wey APC dey kpolome, dey kpolome go here, kpolome go here. Dey spoil my money. Una no fit help me. Una carry the money, una go dey give am to Peter Obi. Dem come dey greet LP ma, LP papa, LP mama. Ah, ah. When did LP become greeting for Benin? Ara we atu LP we la tu la vize. Eh? So next time when I'm talking to you people, you people need to be listening. Wa da we o me. Eh? All the people, you are right, oh. All the social media, they use Peter Obi take get 1 million, 2 million. They don't get who for bomb monkey wey go dey jump for desert. If not be Peter Obi, both terrorists are Batobaze and all. He take Peter Obi shirt, take enter UK. They use Peter Obi, Labour, Labour, all of una. Do you people, eh? That is why you people have no reason to talk in where I am, because na organic people me I get. I no get Peter Obi obedient borrow follower. Una hear? I just want let una know. E don finish. Una eye don clear now. That is the fact. It's over. Tomorrow, make una watch Eranomigho. Make una watch Mega Comrade. Watch Eranomigho tomorrow. Make una share this video. Watch Mega Comrade. Labour, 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 Labour. God bless you, Richard Obamoyi, Jagaban for life. You have been there for Jagaban from the beginning to the end. Nonsense. Na so una dey do. Obaseki, Obaseki no good. Obaseki no good. Election time go come, una go dey shout. You go share 1,000 to 2,000 for una. After election, una go begin dey shout. Orioba, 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 Orioba. But election that they go come, una go dey follow Orioba. Orioba dey sing, dey dance. I don sabi una. I don, Igbawane, Agbawane follower. Igbawane. On this governorship election, if they made mistake, except say Honorable Prince Clement Agba say he no wan run, say he no dey do governor, because we are still waiting for him to officially declare say he wan run. Or Pa Engineer Ogiwonye, except say two of them say they no dey run. If una no listen to me, I will still remember una. Una hear? Nonsense. Na so APC, APC. all of them now for Edo, dem dey wait for Jagaban, make Jagaban do this, make Jagaban do that. That's why this local government election, Obaseki, dem no fit go meet, go Abuja, go beg for federal assistance. They allow the Obaseki to deal with them. You can imagine that. I don talk am, I don talk am. For this 2020, 2024 gubernatorial election, if una know who get ear, when you no hear word, una go see wetin Obaseki go do to una. See am now. All the money wey Edo people work for abroad, e enter river. Peter Obi, dem donate am to Obidient. Wetin dem get for inside, money wey dem, wetin dem get for inside, I even spend o. I spend for Tinubu, I spend for Peter Obi. But I tell them say, look, make una no dey criticize Tinubu. Make una do am certain agenda, the way I do am certain agenda. Una no get sense, una no hear word. Una no hear word. Una begin come dey insult me. Una no hear word. I tell una. If to say I no come out, come change, say I be certain agenda, I am for Peter Obi, I am for Tinubu. Na me una for blame am for here. Na for say Eranomigho, or you know yari Peter Obi wa. He take him out, spoil Peter Obi. Hey, Eranomigho dey among. Thank God. Thank God. And you people cannot say that. I tell you now from day one that nobody born out of a woman go fit collect this presidency from Baba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Make una try. Una say make I watch. Make I watch. I watch. E finish. I tell una say make una no go Eagle Square o. Make una no go Eagle Square o. I warn una. Una, many people for don die now. Many people for don kpai. If not be God wey send me make I take warn una, una for see wetin Nigeria military go do to una. See, Obi lawyer dey sleep for court. I beg my people, I dey work. I love you guys. Share this video. Labour, Labour, LP 71, LP 72, LP 73, LP 74, LP 75. Eh? Wetin dey happen? Wetin we dey hear? President Tinubu, e dey for India. Peter Obi nko, e dey for court. From court to where? E go check BP. Election tribunal don strike Peter Obi case. E no fit prove am say na he be president. Oga dey talk, oga dey dance, oga dey shout. Na for modern day. Every time dem go dey talk to Tinubu, dem say Baba wey dey shake, Baba wey dey shake, e dey for India. Or person wey una say e dey shake for hand, dey shake for leg, e dey for India. Una wey no dey shake, una dey inside court. Shani King, I no tell you, I go bring my 1,000 euro. Go bring my 1,000 euro. We bet na 1,000 euro, me and you. Shani King, go and bring my 1,000 euro. Destiny, look for that video, make you bring am come out. When Shani King, I no tell person wey dey talk to you, Shani King. You no go dey. I never see person wey dey hard-headed like you. I tell you, I say it's over. My brother for Joe for Belgium, he no come dey share my video. Many people no come dey share my video. I tell you, una be wan carry me go lose it. God put me, my heart put me for better place. Say na here o, na this one I wan win o, my spirit tell me. Or enemy of progress, dem be wan carry my head go the other corner. Thank God say this time I no listen. You see, huh? So my $1,000, you must bring am come. You must bring am come. You bet with me. E dey over now. You see, huh? See Peter Obi now. You see how when dem go dey check him blood pressure. Dem say na BP, BP this thing dey carry follow body na BP. His own is over. Peter Obi can never be president of Nigeria again, ever. Wait, make Nnamdi Kanu come out for prison. Una go hear the way e go take disgwangwan Peter Obi. Now na my Igbo brother, dem no know where dem wan go. Dem no get leader again. Every suffer wey Nnamdi Kanu suffer, dem carry am go take am reward Peter Obi. Peter Obi wey be opportunist. Opportunist. I beg you, my people, make I leave una. Bye bye.